Lagip di napalabas. Naimbag nga orasyo amin patpatgan mi adumdumngeg. May samanen asurat ti inta ikan biag ita agundaway. Tinagsurat apagayam tayo kat kayat na ti agpailinged itinagan nga Ashlyn, Manipod probinsya ti Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay itinaragsak nga aldaw kastameten kadagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Awagan laklakuman itinagan nga Ashlyn, maysa abalasang nga ina ni nanang ko. Nangngeg ko ti uyaw dagiti tao kenkwana gapu iti panaganak na abalasang. Nakitak dagiti nagdalanan na, tirigrigat na kabayatan ti panagdakkel ko, ket inkarik iti bagik ajak tupulos maipada iti ina. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Sa dino manan, tinagapuam, Ashlyn. Apay nga itakalaang nga gawid. Naimasan mi ngamin tinagjajamin kadagiti barkada kiti rabii. Isuan nakiturog ako ni Dayanda Kevin, nanang. Talaga nga natangkan ti ulom. No namin anon nga imbagaking ka, asaan anasaya at akitaan ti babae nga makiturturog iti balay ti nobyo na. Mamin anukman nga ibaga kada kayo, nanang. Ngawan dakas nga aramiden mi. Kan maysa, di kay ka di madanagan ti gagad kumatiagadal. Awan parikot ko iti panagadal mo. Ti pampanunutek laeng. Saan ko akayat nga ada ibaga ti sabali at tauking ka. Di man ipada ti panawon idi kan ita, nanang. Sabalin ti panawon ita. Sana kasi di. Anya nga'y kumatibibiyang ko kadagit at tao. Nga uran niya pa'y ti ibagada. Dumngeg ka kumakanyak, tapag saya atam may ti ibagbaga. Di kay ka di madanagan. Kabaulak nga iwanan ti bagik, nanang. Apok, apay ngamin aya, masaan ka adumdumngeg iti inam, ket pagsaya atam metlaeng ti panpanmunuten na. Masansan sametten ti panaturog mo iti balay tinubyom. Ni Lola mat. Saanan a big deal kada kami ngagtutubo ita ti kasta. Sabalin ti panawon ita, Lola. Saan arason dayta, apok? Taamangan no isuntupay ti pakailawlaw anam dayta. Apay, Lola. Madanagan kayo kadi tamangan no maituladak ni nanang. Ha, ay kwa. Malaksid iti dayta. Nangato ti arapaap ti inamkin ka. Isu nga pangaasim, apok. Agsingsingpet ka kuma. Makita mo ti sakripisyo na parakin ka. Uray anya at trabaho kat serserken na tapnulaeng mapaadal na ka. Lola, dahito ti tandaanan nyo. Sa anak to may tulad ka ni nanang. Di uray man masapa ak to maadaan iti anak ngam ammo kadinak to panawan ni Kevin. Kasano ka kumaan nakasigurado nga saan nakaapanawan dahil a tao. Lola, no itapanawan, no kanayon mo apagustuhan ti nobyom, di nakapanawan. Hay, awan mon, apok! Hello, Kevin. Kunak man umay naksukunan ita, ta umayak ni tabalayo, di ta ka maturog. Among ko, Ashlyn. Inton maminsan ton. Ado nga minsan nga ili ni mama. Ha? Kasta ka di? Sana bale. Domingo mat ita, Lunes no bigat. Agkita tanto lang iti pagadalan. Sigurado ka, Kevin? Ang mga nuluklukon na klaang. Apay ko mga lukwan ka ngay. Amumat nga si kalaang ti ay ayatak, Ashlyn. Siguradom lang ha. Ang mga numutnod na sa bali ayaw awid mo dito balayo. Apay, awan ka ni panagtalak mo kanya. Pasensya ka na. Ang mumut ang mabutangak amaloko. Nandiyak kaya ti maitulad ka ni nanang ko. Saan ka kadi amadanagan, babe? Saan kanto alukwan?
Day tati kanayon mo alag-lagi pa. Agyaman ak nga ron no kasta, Kevin. Sapay la ko mga ron. Apay, awan kayon ijay nubiom. Nasaya at no kasta. Tapno mo ipamaysa ni Ashlyn ti agadal, nanang. Ay, bun Nanang, Lola, saan kami ang nag-break? Busy lang ni Kevin ita. Nang runa kat madamati training da. No talagang ay ayatan na ka. Saan arasaon ti ado pa kakumikuman na. No napatag ka king kuana. Agbirok iti oras para king ka. wan mat nagpaisaw apok. Ang nasaya at makidi ubing kapay anak ko. Adun tupay ti maam-am mong alalaki dita. Saan ka nga agapura? Nakaado kay manakunakon. Nabayag kayon nga agnobyo iti dayjay a Kevin. Nga manmano nga umay dito'y balay. Nasken laeng kumamot a dito'y nakaasarong karan apok. Ni Lola talaga. Old fashion. Saanan nga uso dayta? Ashlyn apaw. Anya tay kun kunanin na ng mga kunam nga agden na kayo ni tinubiyaw. Nga uraysan kayo pa'y nagkasar. Uwan ko mga rod, Lolo. Tapno maam-am mo mititunggal may sakbay nga agkasar kami. Anya? It kasanaw no saan nyo gaya makayat itong galmaysa. Aginin nayat kami ka ni Kevin, Lolo. Kan agurnong kami laeng sa kamin to agkasar. Agurnong? Kunam? Apaw? Uwan, Lolo. Sana bale, tagpada kami mutin nga da trabaho na. Apay, di yo lamay yo rayan aya nga makaurnong kayaw. Ay na, Lolo. Isuntumot laang titurong na. Di kay madanagan. Nasingpot ni Kevin. Agsang-sangit itay kada kami kinilulam ni nanang mo apaw. Mabuti nga mga nuy ti dayta pa nagdesisyon mo. At may pada ka kinkwana. Ni nanang nga talaga. Ashlyn apaw. Ti pagsaya atam laeng may ti panunutan ti namparakin ka. Di na kaya tamapadasam dagiti napadasam na. Kas balasang nga ina. Oh, apay nga ita ka lang si Mangpat. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Kat na imawag ka kiti opisina yu itay. Kung nadagiti ka opisina anasapa ka kanwari muar. Anya? Imawag ka pa iji opisina. Ne, amangan no ibagadang under di saya Kasano? Ba't di mo mat ngamin sungbatan nagiti awag ko kan ka? Apay ngamin adi ka makaururay. Agawid akmat nga agawid dito'y dagusta Aglablabas kansan, Ashlyn. Nakasilsilo sa kalauna yan. Anyat ko nam? Kuna, makapaumati kinasilosam. Jak man amo, naapay anak kilivliv inak pailaan ken ka. Ni, apay. Siyak lang ngayat tinangayat nga agkabalay ta. Apay, saan ka di? Imanugot akla nga aglive-in ta. Tapno sumardeng kan amang ibagbaga maipapan iti panagkalay sa ata. Ayop ka kit di! Ibabawim na kita imbagam! Jakon ibabawi. Gaputapon no amin dagitiin bagak. Saan ka kayat apakasaran? Adupay di ti babae.
Apay kit din nga igalot ko ti bagikin ka. Anak, dua arabiin adito'y kabalay nga maturaw. Apay di nakakadibirukan ni Kevin. Kwa nanang. At the seminar nga inatendaran na ije Manila. Iso adi tuyak pay laayan nyo. Ay, kasta aya. Kahit kumusta kayon, masaysaya at kumano agkalaysa kayon anak ko. Tapno na anayan ti panagasawa yaw. Kwa, pagsasaritaan min day taabanag. Ibagamin tulatan inton maikadang minti amin, nanang. Nasaya at magngaruno kasta. Pasensyakan aka dagiti na ibagak idikin ka anak ko. Maama kaklaan nga men, ta mga numaipada ka kanya. Ngam ita, ipakpakitam ananak nakam ka ngam iti siya. Isu nga patsyag, saan kanto ang maipada kanya. Di mat nakaidasar kayo iti pangrabyan tayo, nanang. Ay bakla ang dalolo kan lola, tamangan tayon. Agpuno ka man kanya, Aslin apaw. Ha? Anya ti ipudnog kada kayo, lolo? Kumusta kayo kin ni Kevin? Nasaya at matlang kaditilin na ganyaw. Kwa, nasaya at kami matlat ta, lolo. Di ka kuman aglibak, apok. Nagudo nga kita'y bigat. At nakitak ni Kevin. Ada ka Kevin na nga babae. Ha? Puno ka diti atap kaw. Amo ka din dananang muday tao. Kwa, lolo. Pangaasiw. Di yula ko man ibagbaga kadakwada. Syakton ti makamo amang ibaga. Or-ornusan mi pay lang amin ti saan mi nagkinaawatan kini Kevin. Sige, apok. Yaki bagbagati nakitak. Ipunom ka dananang kinlulam. Tapno, sanda. Mangnamnamay ti panagkalay sayo kini Kevin. Uwan, lolo. Ikandak ko maitinaan-anay a panawan. Amang urnos iti relasyon mi. Kevin, mangrugita ko mamanan. Ikarik, baliwa kung ti kinaselosak. Surutak amin apagayatam. Di mat imbaga kon ken ka. Asaan kan akayat? Pangasim ko ma, Kevin. Saan pa nga mo ti pamilyak ti mapaspasamak kadata? Isu nga urnusan ta kumanti amin. Saan kan ngay ayatan, Aslin? Kevin, amumat, talwa bulan ng tisikog ko. Diyak kaya ta maitulad ti anak ko kanyak. Ngawan na dakkalan na nga ama. Di ka di anak mo iti pampanunutam mo no saan mula ang akayat nga maipada iti inam. Anaganak abalasan. Pangaasim, Kevin. Di na kumamot panawan. Kasin to tagbalin nga anak ta. Pasensya ka, Aslin. Ngam nakapag-desisyon akon. Amumot no sa dino ti balay mi. Jak itarayan ti obligasyon ko iti agbalin nga anak ta. Kevin, mabit lang! Kevin, di mo kumamot aramay din tigas-tiga na kami! Pangasim! Nagtalo ka king ka. Tatiam mo kat nanakam ka. Ngam anya rito ngay naramid baw. Pagkawanandak ko mananang. Kanayon kung ay baga king ka nga agan anad ka. Agpanunod ka na imbag sakbay ang mangadeng ka. Tapno saan kanto ang maipada kanyak. Ngam apay! Apay Aslin! Nanang. Nalipatab ka din nung kasanudak nga tagibasiten da kiti tattao. Gapo iti kasasaad ko. Nalipatam ka din nung kasanudak ka ide a paglulukwan da kiti kaadalam. Gapo iti kinawan ti amam.
Inarabit ko amin ti kabailan, tapno saan ka maipada kanyak. Ngam nagtangkan ngamin ti ulaw, nalaing ka unay. Nasukir kan tumang ngamin nga anak. Anya kay kita sa nagpanagam. No saan ka lang nga masikaw, amang ano impungot-pungot ka ditan. Kaslawan sirbek nga inam, iti kasta nga inarabid mo. Makapasakit ka, itinakam. Anusam ni nanang mo, apo. Mapunas tumatlaang ti sakit tinakam na. Masaksakit anak unay, Lola. Kasla dinak makitkitan diti balay. Nagangay na lang day tapaw. Basta matlang dinilulam kininanang mau. Sanaya, bakit? Ay, wag. Nasaksakit pa ide, dagitin balbalikas lukin kwa na. Inaldaw amang mangag na tingiwat ko. Lola, mapanakin tun bigat ijayan da Kevin. Barang agbaliw ti panunot na numakita na adakkelan ti tiyan ko. Di mo narami din ti kasta po. No talaga nga ayatan na ka. Saan nga kasapulan nga ipilit mo ti bagimi ti dayjay alalakay. Lolo, okay lang kanyak. Asyak taglakam ka dagiti bunga ti nagpidutak. Basta sana may ramraman ti anak ko. Ashlyn, apok. Amom ka din, no apay asaan ko ngayon pilit ti amam iti inam. Amok ngagbalinto a miserable ti biyagyo nga gina. Iti den na ti mamartek nga amam. Isaw abinaybay akon. Sana bali apaw. Tada kami matkinilulam anak kasuporta ken ka. Dahit ako mati ka na yun mo lagi-lagi pa. Kabula namon, apok. Manulaangan nga aldaw katagpas nga ikan. Uwan nga rod, Lola. Nagbiit ti aldaw. Ay, pasaray agpasikal pa ti tiyan ko no daduma. Kat, nakasagana ka din, dagiti kasapulam iti panaganak mo. Uwan, Lola. Ingkabil kun iti may sabag. Tapno day tanto lamang bitbitan inton mapanak ija ospital. Nasayaat nga rod no kasta, apok. Nanang, mapan kayo kadyag trabahon? Nanang, pakiitad yan tuman laangan kinitatang day ti bayad di impagatang kuking kuana. Ah, Nanang, siyak tulat tan timangtad ka ni Lolo. Nanang, rumwara kaun. Tay agas yu ang mga numaliwayan yaw. ay, uwan anak ko. Di ka di pagdanagan. Nay, idulin mo. Tada usaram nga ganak. Ha? Anya daytoy nanang. Napaanon dya inam. Lola, kwartamot daytoy. Kunak nga rudan kin kaapok. Saan na ka amabalin nga baybay anti inam? Saan lang agtagtagare? Ngam sika ti pampanunutan na. Lola? Idi makapuutak kalpasan ti panagpasngay ko, nakitak nga saklot ti inak ti anak ko. Urayak la makalawa iti ragsak ko. Miss F, kamaudyanan na napakawanak matlaangan ni nanang ko. Ita, nakaragragsak kami asang kapamilya, iti laksid ti kinaawan ama, anabangunan ti anak ko.
Jack matan pinilit pa ni Kevin, amang ted iti uray anya para iti anak mi. Taamok nga babaan iti tulong ti pamilyak, ket kabaelak abyagan ti anak ko. Alakastan Miss F, agpatingga aklangan ditoy. Ket agyaman ak unay iti ingkapan ng yornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Ashlyn. Ken ka pagayam, Ashlyn. Patsek nga daytoy surat mo na idrama, ket agbalin a leksyon, kadagiti nakangeg. Saan a mailibak nga iti agdama, ket adu dagiti agtutubo a natangsit, naturay ken nasukir. Sungba-sungbatan dalaengen dagiti naganak kadakwada, ket ar-aramidan dalattan ti kaykayatda. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, nga intayin drama, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo amin patgan mi a dumdumngeg. Ti surat nga intay drama ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Freddy. Kastoy man ti konana. Dear Miss F, umuna ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama. Kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Freddy. Tubuak ti Solano Nueva Vizcaya. Ngam addaak ita dito'y Manila, gaputa dito'y ti ayan ti trabaho. Naawisakmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Manang Dalen, umay ka manganan. Nakaluto akon. Umuna kalatan amangan kabagis. Sa anak pa'y amabisin. Sige, mangan kanto lang arudan no mabisin ka manang. Agawid akpay, tama pan kumot pa ka ng dagiti tingwin ko. Ay katwan awan rumba nga pagdanagam kanya. Takabaelak pa'y mat nga uray agmay may saak dito'y balay. Uwan manang, amok akabaelam. Agam sa balilat tamit, ano umay kalatasar sa rungkaran. Nang runa kit agmay may sakakad nga rudan diti balayaw. No jak baka sublintol malam, enton pigatak tumanin nga umay. Wen. Atoy. Imbaglaan nga inayon mo iti pagplitim nga agawid, kabagis.
Ay na, saanan manang. At dapay mo't kwartak dito. Idulin mo kit diday ta. Isupay nga igatang mo kalagiti masapsapol mo. Alakatin, awatamon ka bagis. Talaga nga inlasin ko daytoy aparakan ka. Adda ka manan di taabay ti tawa manang. Kasla ka na yun nga adda paspasungadam. Saan nga taaya nga agawid da Freddy ita? Di da nga tao may sarungkaran ti tanam day di amada. Ay, dahito ti jak mo manang. Apay, di da ka inawagan aya. Saan nga rod ka bagis? Kinapudno na, kanayon ko nga ururayon ti awag da. Ang awan mo't, nalipatan daksamot ang dagiti anak ko. Saan mat siguro manang? Ang mga no adalang pakakumikuman day di syudad. Ay, kailiw kong dagiti anak ko kabagis. Kastamot ang dagiti apo ko. Nabayagan day dinaudi ang nagawidan da. Kasanaw, kat agpadamot nga minan, ang naipromote da Freddy kani Joan iti trabaho da. Iso asaanan akas ide amasansan ti panagawid da. Ay, uwan nga rod da. Manang, kahit mo ka day tawagag ida, iti kasta, mamuanta no agawid da no saan. Tanay, narigat agururay iti awan. Bayamon ka bagis. Agawid dan tulak ta, inton makalagip da. Hello, asino daytoy? Hello nanang, ni Freddy daytoy. Ay na, imbag man ta nakaawag ka anak ko. Wen, kumusta kayon? Kaasi ti apo anak ko. Nasalun atak pay laeng met nga aging ga ita. Da kayo nga ay, kumusta kay meten? Kumusta dagiti apo ko? Okay kami lang mo, nanang. Awin gayam, naipawit kunti kwartayo. Inyawag kumitan kina Uncle Juanito. Kaisunan ton ti mapan mga para kada kayo. Apay, di kay kadimanen agawid, Freddy anak ko. Saan nanang? Ato ngamin ti matrabaho diti opisina ita. San aya nga holiday ita anak ko? Apay, adasarak mo. Holiday nanang, ang nasko na sumrel ka kasayang mo. Double pay kami ngamin, no kastoy holiday. Ay, kasta aya. O nanang, iso sige ha, putte kong ti saritaan ta. Adupay ngamin tinaskan ngilipas ko. Umawag ak tumanan. Sige anak ko, agan-anad kayo kumaditawan. Bye! Nene, apayan manang dalain. Agsangit ka matay. Maladingitan lang amin amang pampanunot ka dagiti anak ko, kabagis. Idi si bibiyag pay day di amata. Kanayon da nga agawid tapno may agbakasyon. Itamutan, didak pa'y malagip nga umay sarungkaran. Mas daawak nga ron kalagiti anak mo, manang. Imbes a kanayunin da kumati agawid, gaputa agmay-may saka ka nga rodan, saan man, tamanipod pimusay day di bayaw ang hilito. Saan da mutin alagaw awid? Banag apakaliday aklauday, kabagis. Ay, apo. Iliwag ti kanayon a panagawid day di. Diyak may ladawan tiragsak ko tong galagawid da. Nangroon ano kasyay nga agsasango kami amangan. Bala. Ang mawatak matkit di ida. Talaga siguro nga ado ti pakakumikumanda. Iso adi na maisapar ti ang awid. Hello, Joan anak ko. Si kakadida ito'y. Nanang, talagang sakit din nga inururay yu ti awag ko Ay kat siyempre mata anak ko. Kailiw kayo ngamin una yun. Nang runa-unay dagiti apukok. Kaano kayo ngay nga agawid? Ay, kwa nanang, pasensya kayo na. Ngamsaan kami pa'y ang makaawid ita. Ang bayan nyo, takas
Saritak to ni Manong Freddy, may papaniti day tabanag. Sige anak ko, urayok nga ron ti panagawid yo. Nanang, angam saan pa nga itaa. Amuyo mat nga awan hali-holiday no ospital ti pagtrab-trabahwam. Nasayat man kan saan ti panawan. Naskan asumrag kami, kaputa ado ti agur-uray a pasyente. Wan matkit di Ay wan gayam, naala ka din yung Juanito ti impawit kong allowance yo. Wan anak ko, nagpalingki pa yun Nasayat mat nga rod no kasta nanang. Sige baliwag to man ti umawag. Agsubli ako ni ti trabaho. Sige anak ko, kat agan-anad kayo kumaakan ayon dit Wan nanang, awan rumbang nga pagdanagan nyo kada kami. O sige, bye. Bye anak. Ita mampay ngawan ni Auntie Dalin iti abay ti tawa ti balay na. Kanutong ka lumabasak dito'y paraangan da kaadda di ta nakatugaw. Pukkawak man. Auntie Dalin! Auntie! Yahoo! Auntie Dalin! Na, isumat ako'y uyag. Ay, lumabasak pa'y man, Auntie! Dumagasak to inton malam! Di masumungbat. Amang ano di namang ti panang pukpukaw ko kenkwana. Sana bali. Labasak latan. Dumagasak to inton malam. Kapay no kuyugan kalangan, amapan agpatsikap manang dalay. Nabayagan datang uyag mo. Saanan ka bakis? Agim bagak tumulaang ko na mo. Nasaysayat mo't lang, lumapan ka pa doktor. Iti kasta, irisitahan na kay tuumno nga agas. Sana puro inangir a bulbulong tingkain inuman. Ay na, iso dagito yun ti agas ko manipod pa'y idi ka bagis. Dagito iti kaalaak nga agas. Amang ano karkaro nga agkapsutak. No agtumarak ka dagiti tabletas nga irisit at doktor. Awan mo't kaditi dakas na, no agaramat ka kadagiti herbal nga agas manang. Ang no sakla nga maysa, nasaysaya at mo't lang numapan ka iti doktor. Iti kasta, maamuan, no apay nga aging gaita, kat saan mo't lang nga aging imbag ti uyag mo. Gagangay siguro ti bumakatan ka bagis. Adun ti marikrik na asag ubanit. No di mo kaya tagpa-hospital, awagak nga rod dagiti anak mo. Ta ipakaamok ti sasaada manang. Ay saan? Day ti saan mong aramidan. Pang-asim kumalaang Juanito. Anya, ang manang, naskan ama-amuan damot ti kasasaad mo. Saanan? Diyak kayat amad istorboda. Amumat nga ado ti pakakumikuman da ijay syudad. Diyak kayat amay nayon kadag iti parikot da. Hello, Freddy anak ko. Sika ka di da ito'y. Wala na, impawit mong ti kwarta. Urayan nyo, gatangan nyo amin na kay kayatyo. Inawagak mo ni Insan Karol. Naumay na kayo ilutuan kina Uncle Juanito dita balay. Kasta ka di. Well, mala. Baliwak tumanan ti umawag nana. At daak nga minin dito pisina. Agtrabaho akpay. Sige nga rod anak ko. Katagyaman na kitimpawit mo, Awan na yaman na nanang. Sige, bye. Bye, anak ko. Ay, nagadungag pa iso ti kwarta. Ngumjak mat makaden na dagiti anak ko. Ne, adamanin umawawang. Ay, sumbatak. Hello! Hello nanang, ni Joanne daytoy. Impawit kun ti kwartayo. Ha? Mangan kayo iti nasustansya amakmakan nanang. Imbilin kumatan ka ni Manang Karol agumatang iti prutas. Isuti ka na niyo, iti kasta saan kayong agsakit. Uwan, anak ko. Ala, sige nga rudan. Umawag ak tumanan. Adupay nga min tinaskan
nga ramidag. Bye. Sige anak ko. Bye. Ay, unay din. Diyak ka sa pulan ti kwarta, anak ko. Da kayo ti masapul ko. Ay na, da kami ka ni Uncle Juanito ti madandanagan kan ka ante. Apay no ipandakalaangan iti ospital. Awan ron pa nga pagdanagan nyo kanya kanakan. Kas na ko gagangay na ti kastoy asakit no bumakutan ti tao. Wan angam nagdakkelan ti kimutungan niyo ante. Bakit akon kaanakan? Marignak ti iniinot apa nagkapsot ko. Kat, kasano nga rod? Awagak ka din na Freddy ka ni Joa, antay bagak ti kasasaad mo. Saan? Bayam nga isuda mismo ti makalagip nga agawid. Bayam nga isuda mismo ti makalagip amang kumusta kanya. Pangaasim tadi mo ibagbaga ti maipapan kanya, Carol. Ang ante, Pangaasim tadi naksuksukiran ka anakan. Tung palam ko mati bagbagakan ka. ante, Diyak kaya't amadisturbuda. Isabay am nga isuda ta agdisnudo nga agawid. Diyak kaya't nga agawid da. Nga puta masakit. Anya nga tanong agawid tayo mati dya probinsya. Sorpresaan daw ni nanang. Isurot mo ti si Bobo kala pamilyam takasak may. ha? Kaano ko mamanong Freddy? Ita ko man wano inton bigat. Agnag tayo ijay iti makalawas. Intay mamat iliwan ni nanang. Anya nga tano, da kayo pa'y lang ti agawid, manong. Ado pa'y ngamin tinaskan nga ilapas ko. Jo anading ko. Nabayagan tayo tinaudi ang nagawitan tayo. Agpakada ka pa'y lang iti trabaho. Ibagam nga agbakasyon kay ti makalawas. Takas tamot ti aramidag. Ang manong, Di ka katinagkad ka dating ko. Iti kinabayag mo ni ti trabaho. Sigurado apalubusan na katibos mo. Kan may sa. Nabayag nga wan bakasyon mo. sige, padasag tiyag pa kada manong. Saan mo lang nga padasan aading ko? No di kat aramidam. Sige man laangan. Okay, good. Sigurado nga minapadpadaanan ni nanang ti panagawid tayo. Maragsakan laki di tayo dyan. Ito man pa'y ngawan ni nanang asumabat. Kat no tunggal adamangag na alugan ngag sardang iti batog ti balay. Kat daras nan atumanaw iti tawas anto sumabat. Wala rod. Kita nakasaramat ti tawa. Amangan no adalaang di taunag ni nanang, manong. Mala, bumaba kayo no Beng ha. Inkag manokin ni Lola yo. Mala, kumuna kayo ni Joan nagjoan. Iurnos ko lang nga ipark tilugan. Sige, manong. Nanang, sa dino ti ayan mo? Nanang, adda kamin. Nanang. Awan mo't ni nanang iti kusina. Awan iti salas. Awan mo't iti malikunan ti balay. Napanan na ngay nga ta. Nanang! Yahoo! Ni nanang day jay adagayam iti silad na. Nanang! Ay na, Johan anak ko. Ay ang yamanag, tasimbarong karka. Kumusta kayo, nanang? Nanang, kumusta kayo? Freddy anak ko. Si kakaninda ita. Ay nalimbok magka. Ha? Saan mo nanang? Nabayag lang amin at di tayo nagkikita. Iso ako na ayo, alimok mo agak. Ado ti inyawid niya para kada kayo, nanang. Mabit lang talag. Ay mabitla ang anak ko. Ha? Apay, nanang? Umay kayo taarakupan kayo. Kailiw kayo unay ang anak ko. Kailiw da ka mo tunay, nanang. Uray da kami, nanang. Kailiw da kamat.
Iso nga ron ang nagawid kami. Banag, apakaragsak ako na anak ko. Kung naglakit din no nalipatan na kun. Mabalinaya mo ta malipatan mi. Ting ingungutin mi unay nga inami. Santa pulos nanang. Ay, Joan, anak ko. Alaam man ti karton nga ada iti cabinet ko. Kitaam iti may katlo a drawer. Ha? Alaan, alaam mo na anak ko. Kartingam. Sige, Nanang. Mabit lang nga rod. Maragsakan ak unay ang makakita. Kan mangarakop ka na kayo anak ko. Maragsakan ak ang makaamuan na saya atin ti kasasaad yu iti biyag. Kat maragsakan ak ang makakita. Anaragsak kayo. Uman ayon abalon ko apo manaw. Nanang. Anya ka din dayta nga ibagbagayo, Nanang. Lukatam dayta karton. Kat kita tinaglaon na. Ni, pasbuk mat daytoy, Nanang. Unyag pa iso. Sino nga'y takin ko kadagita nanang? Inurnong ko amin ngayon pawpaw ityo. Nainagan ka na kayo at wadayta. Anya? Anda nga paiso amin dito'y dagitigatad ngayon pawpawit ko. Nan, kita agman. Awan surok, awan kurang. Iso amin dagita dagiti impawpaw ityo kanyak anak ko. Unyag pa iso. No bilang tadya ko nagpayag. Agsinakit kayo kumadwa. Tauray adda akon iti sa balabiyag. Bantayan ka ito lata. Nanang, Di ko mabaybayan ti magbagiyo. Kanayon yo ko maalaglagipin. Ngay ayatan. Kan ipatpatag kayo unay. Anak ko. nanang, ipanda kayo lang ni ospital. Iti kasta, agasan da kayo dagiti doktor. Saan anak ko? Panagkunak kat sa anak matlaangan nga agbayag di terapiyag. Sayang lang ti kwarta. Kan maysa, bakit akon? Amangan no saan matlaangan akabalan ti bagik dagiti agas kan injection. Bayan nyo ti kwarta, Nanang. Tinapatag kat ti salon at yo. Tinapatag, maagasan kayo. Itikas na, agdadan na tayo pa iti mabayag. Nanang, pagkawanan da kami. Doawan kami iti dinam, iti panawan na kasapulan da kami. Sorry, nanang. Nanang. Unay lakit din na. Nagito'y anak ko. Umay kayo man kini. Tara ko pun kayo. Maawatan kayo mat, anak ko. Amok mat nga ato ti pakakumikuman nyo iti trabaho yo. Iso nga okay lang kanya. Tinapatag at nakaawit kayo matlaan. Nagkikita, kan nagsasarita tayo pa. Sakbay nga isublit ti bulod ko abihang. Nanang, agreeing kayon. Intimplan kayo iti gatas yun, Nanang. Apay nga eh. Kasla saan magtan nga umangangas ni Nanang. Nanang! Manong Freddy! Umay ka man, Manong! Ni Nanang! Kasla saan magtan nga umangangas! Manong Freddy! Awarin ni nanang ading ko. Awarin. Awan nga ron, Manong Freddy. Inuray na lang ti panagawid na.
Inuray na laang makita kan marakop na ta. Lumabalin lang ko mga isublit ti panawan. Tapno ka rin natapay ti mabayag nila nang. Lumabalin lang kumaring ko. Manong. Nanang. Sabi ko ma. Tamapakawanda kami kadagiti ado ang kurkurangan me. Pasensya kayo. Nung nagbalin kami ama naging bobokon. Tibagi mi lang iti pinampanunod mi. Di na ka man lang pulos. Ilikan iti importansya. Sorry, nanang. Sorry. Talaga. Agbabawi kami man nga agkabsat ngem naladawan ti amin. Kadagiti padami nga anak, ipariknakan ipakita tayo kumati pammatag tayo kadagiti naganak tayo kabayatan as ibibiyag dapay. Di tay urayan a mauyos ti biyagda sa tayo makaameris. Ngamin, uray kasanupay kapigsa ti panagikis tayo nga agbabawi kan agluwa. Awanen mabalin tayo no insublinan ti bulod na abiyag. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Agyaman ak unay itiing ka pa ng ibinglay iti pakasaritaan ti biyag mo. Daytoy ket maysa a palagip kada tayo nga anak arumbang nalaeng nga ipateg kan ayatan tayo dagiti naganak tayo. Saan laeng a kwarta ti masapul da, no di ket ti presensya tayo nga anak da. Kumustaan kan sarungkaran tayo ida. Ipakita tayo ti panagayat kan pamatag tayo. Tano awan da, awan tayo met ditoy abiyag. Alakastan pagayam Freddy, ket pagyamanak unay ti ka panagsurat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalapas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngag. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan afara manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti konana. Dear Miss F, kas pammabungad, makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kiddawak nga ilingad nak kumamet itinagan afara. Tinak ibinglay ita ket saan a maipapan ken ayat, no di ket maipapan itinagbalin a padas ti pamilyak gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laangan kani ading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua alalaki nga inauna. Timet dua pay adda iti sabali a lugar a makitagtagad.
Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, examin inton umay alawas. No saan kami kano ang makabayad aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Ora siyak nanang, masapol nga agbayad ako iti test paper me. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasiton iti katatakar. Ay kwa. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga agi-examan nako. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglan mo't asadot. Day talamang mangan kan agil ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mo. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo't ti sadot na. Ad-ado ti panagil ilad na ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nana? Sa anak akas dyan nanang, nagagutak. Mapanak to pagig extra ija karwasan no kas dyan nga 1 klase mi. Uray siyak met nanang. Nagagetak met at tumultulong kada kayo ama panaglablaba ka naglaklako. Maala, bye-bye anyon di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nang ti kinasadot na. Di kayag danag. Tasya kun ti mangi pamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok magpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan pa'y manen isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam na maam. Anya ti kayat mo nga ramida kaya? Na, sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbeng nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya klase ka nga ama kan asawa. Busy namat ti pamilyam. Hay, makauma ti kastoy abiyag. Ora siya, nauma akmatan. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta Elvira. Tanong maumaak, panawan kayo talaga. Anya, tasi ka pa'y tinakarit amang ibagay ti kasta. Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda ka met kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw pa'y. Umayak ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na ba ni tabayadak matlaadagos? Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mo't nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murangyo kasinsin. No kwarta abinulod mo, kwarta mo't nga isublem kasyay. Ay katwan kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan na. Kasapulak ngamin at talaga. Iso na lang ta awan met kwarta kasinsen. Saan ka mat siguro atulang kasinsen? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan met nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. No anya kasinsin. Papursyentwam kasta ka di? Ay 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Ay kat numarigatan ka, di ure agbirok ka langan iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amok mat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit.
Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga min seminar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada aklabiit nga umay kayo sa rungkaran. Kasta aya, kat kumusta mo ti trabaho man ako? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan, sa dino ti ayanda. Ay kat napanda nag-eskwela Oh, adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni Tatang. Imbaglaan nga igatang yu iti sidaan nyo. Ay nahagyaman ako na anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadanan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwana. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang. Ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano apautangan, basta 10% ti porsyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi kay manugot iti kayat na. Ay na, kitnudanda ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga agawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo't asimangput ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwana, nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Tawal na ka man. Sumanaw ka ako na. Nasipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti arak tar aramidam. Tala ka ako na. Makarangrang ka nga. Makaungat ka, ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y ko namat at tulungan nak. Kit-kita lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakan asawa. Anay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Katpud no mati magbagak. Anay ko. Tingimat ko. Anay ko. Nagsakit. Aksaw ka ba? Agad mo ba yan? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Mel. Ay, ano? Ustan. Hindi mo ipangorday tayo. Gamawalis. Pumanaw ka dito'y balay. Kat di ka nagpakpakita pa iti oray ka anuman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang, mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kaslak pa'y maulawan iti bisin. Anya, ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Ay, mabit lang takitak nga dapay nabati nga ina po iti kaldero. Sige, Manang. Ay, dapay ina po ading. Mabit lang, kay gawan ka. Anya nga iti si Dag. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag, makargaan ti tiyan mo. Barang addanton asumangpot ni nanang. Ada ihawid na ama sida. Sige, Manang. Okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talagan. Ala, mangan ka nga ruda nading ko. Ala, kasano da itong yan? Nagnatumatlat ti guri-guri yun, nanang. Anya nga iti aramidag. Di ka agdanag, anak ko. Patsik ang maikat matlaang daytoy. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Pinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pababa iti guri-guri yun, nanang. Ay, sige man nga rod, anak ko.
Aywan, apay, napanandya adim. Diyak man amo nanang. Ang amangan no napanmanan ija karwasyan ni Tata Pido. Pasensya kayo noon. Talaga ngamin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay na ang nanang. Saan nga min atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging ga saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay laang ti makitagad tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Wan manang, Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayam daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti murangda. Isupay ti tangdan na kanyak. sige. Urayan kan tumidla makawid. Saak mapan ija karwasan. Wen ading, Sumipngitan. Anyang iti pangrabyon tayo manang. naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat laki din ti agbalin na marigrigat. Naku namon ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga no karkaro nga agsakit ni nanang. Gapu iti stress na kanitatang. Una yun na ti biyag. Husto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam fara. Mulmulagatam metlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti? Apay, saan ka nabisinan naglaba? Nabisinan, anti. Matlagayam. Ay, kat mangan ka nga rudan Pagkakaimas amakantian na dito ay. Namakas na jakmat makapangan. Pampanunutak ni nanang. Kas damatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuda. Awan ka nanda. Farah. Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman naklaangan. Ay, unay kalakit din nga ubing aya. Mala, balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, balay yo. Agpaysuan ti Rina? Wen, malala, balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiin, tamapan ko alaan ti tangdan mo ang naglabawan. Sige, auntie, kat agyaman unay. Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapak makaluto iti pamigatan mi. Kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang matiag lutluto. Ni, nagsapa kayo mata na nagring nanang. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko, naimbag akon. Nalaing ngamin dagiti doktor kanes, anangaywan kanya. Sigurado kayo ka din nga okay kayo, nanang? Wen ko naklangarutan. Katagyaman akan ka, anak ko. No awan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti panagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga aramidon mi matngarod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan nanang? Ang mga numabagnat kayo. Narigatan. Agi na kayo kumapay. Iti kasta, anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabaal ako no saan kag trabaho, anak ko.
Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasimmangpat kayon, anak ko. Nanang, Apa yan? Apa yung agsangsangit kamot ng Jordan? inuyaw kan kinat katawaan ka nung amin dagiti ka iskwilaan na, nanang. Anya? Nga mapay. Kapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abo kayo ti sidak. Ngamin, awan kwarta tayo nga igatang iti karni. Ham, wano hotdog nga kasi iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti ka ka iskwilaan, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, kan maskulado kano ti amak nga napagklan mat asadot kan arteg. Babaero pa'y kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pa'y ti badok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Agpada tamanang. Katawaan damot ti butbut a uniform ko. Punas kano day jay sana uniform. Ala, huston an anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, wan. Di yun lataidan panpansinan. Iga-edukit di tag-eskwela. Itikas na, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talaga nga iga-admit agadal. Iti kasta, makatulpusak, jakto pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw, gandang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat nana. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Wan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinin nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw. Panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin. Di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapaapyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dak kano akasarita. Wan, umay ka iho. Sumrat ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho. Imbagak ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na. Ken naragat nga giskwela. Iti kasta. Sana masayang ti ited ko nga eskolar. Ha? Ket amom ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yo, sir. Wen, sika tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship. Iso timon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, ket dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas eskolar? Nalawag ka di timbagak, Jordan. Wan, sir. Katagyaman ak unay. Dakil atulong da ito'y kanyak. Saan lang apara iti panagadal ko. Nadi katagraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto'y titangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad da ita libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noowan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma'am. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika.
Agam mauray no kasta. Kayat ko nga inal daw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ayun ma'am. Awan parikot iti dayta. Agbati matkit din ni Dexter. Isundo ti pangipaw itak iti sweldo. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, ma'am. Wen, saan matkit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laan. Si kalatan ti makaamo amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtalinaed ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Uwan, ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kano mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kung ti makaamo ka dagiti masetas siyo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, nanang? Adda ngamin ibagbaga na ang mabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino kay kano, nanang? Asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Adda ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrat kan iti kolehiyo. Talaga, nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaan ngamin ti ipapan mo ijay, taadda ka no itadnakan ka. Sige, nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apama na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow! Adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre pa Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Iso ngayon gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod ading ko. Aywan gayam, ni nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, oh. Kasarsarita na ti mais aperen. Oh, ay, Betan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, Farah, anak ko. Agyaman ak nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman at Nagdaldalanan tayo ko naman, nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagiti abalegik. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nawan kayo. Amangan mo sa anak mo't anak katurpos. Gusto daytan Manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. anak ko ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa saan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apambadayaw. Congratulations, ading! Thank you, Manang. Kablaawan ka iti panagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyaman ak Nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yung tibungan dagiti bannog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kani Manang Farah. Jordan, anak ko. Huston, Jordan. Kita mo, agsangit manan ni nanang. Ha? Di kayag danag. Talwan ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun lang umati marikrik na kita. Nalao sa Ragsak ko.
Kaslajak pa ila mamati. Nga addan anak ko ang maestra kansiman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Inan-anusan mi ti rigat, inan-anusan mi ti pananguy-uyaw, panang tagtagibasit ken panang katkatawa dagiti tattao kada kami. Inaramid mi amin dagitoy akarit tapno igaed mi ti agadal. Kasi ti Apo nakaturpos kami met ken ni Jordan. Iti agdama ket addaak ditoy ballasiw taaw nga agisursuro. Mamindwa iti makatawan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. Pasaray ag bakasyon met ni Jordan tunggal malpas ti makatawan a kontrata da iti barko. Ita, saanen a masapol nga agtrabaho ti inami, gaputada kamin ti agberberok para kenkwana. Maikkan mi metten daytoy iti allowance na, kat magatang kan maaramid na metten amin dagiti kaykayat na. Kastoy gayam ti blessings no ipasnek tayo ti kumararag iti Apo. Adupay ti pasamak adjakon na ilanad. Adupay ti kayat ko nga ibaga, ngem panagkunak ket umanay met siguron daytoy tapno maka-inspire kadagiti padak a mabulbuli ken awan kaya na iti biag. Awan imposible iti Dios basta aggagat ka. Di ka maupupay. Ipasnek yu ti agadal. Saan alapad dagita tapno maragpadyo dagiti arapaapyo iti biag. Aging galangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Farah. Ken ka pagayam, Farah. Kablaawan ka pagayam ko. Talagamet ang makapa-inspire to'y pakasaritaan ti biag mo. God is really good. Without Him, we are nothing. Uray kasano arigat ken sakit ti mapasaran tayo, di tay kumalipatan ti kumamang iti Apo. Italek tayo amin kenkwana, ngamin isulaeng ti makaammo iti turong ti biag tayo. Blessings ti sumangbay no agtalinaed tayo iti Apo. Alakastan pagayam, Farah. Ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.